eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Wanchi murigereria chia utokire chitaika ibere igore chinsa ibere chia bono botuko ikene kionga weekendi lituko lia chimibere na isano na osena gatano na kabere ligo bono mwanchi muria so mwako yoga 2025 obwate amatuko chimisa to meronge 5 mona gatano obwegano botuko bwe meronge 5 na mumotinyo gatana kabere mwaka bwechirubere meronge 25 ikionga chinsa ibere weekendi asenchira ile yobwekerano kegima korobo gatagati wo mocho bosongo Njengoro kwa Catherine Nyaboga, Veni Nyaboke koroso mwana wabo imanyiriro. Makwes kurostudi akabina rakwanike apuna chipi chechi na maringo ikirachira senchira. Yobo ikirano magaye chikamere torinero Wilfred Matundra ikabono ikaranso ika obena into ikomoro tokumanyiga tiari abereka gwateka ritukeri gari arengeri tambe bwasabari kibetu bamangana batara na kubeka chikambi cyabo chinsemo na gotwariganiria igati yari ngo chigo kumanya anemo kurense mere ya siasa chisemi obochenu ne chisekta gose chinsemo chinde nyingi ikaranso ike asensemere ya YouTube no toribu na Getembe TV na boigo Facebook no toribu na Getembe TV ne kubotari bore gose okomenta toma ase namba yetu ye studio tunyare ko sangana weka omwerio.
ekionga obotuko boiga bwa 25 rimo togochaka ning'ana yogoichania abo ase mambia yerituko ria rero mobere bw'omosacha omo bw'emiaka yeigato ase erieta machimiruka otoka emambia yerituko ria rero ensemo yanyosia mbarabare nepare kuri omochi obosongo gocha omochi okeroka koreng'ana n'omogambi bw'ensemo yesapplication yanyosia ase erieta pore nigo ainekire buna yagosira nigo arochekaine kare omonto obwate chinguru kegima nabo igo ori gokora emirimo yaye yabotambe abo igoro maragoba korende rituko ria rero ekemambi ase gisikebe nigo omobere oyo tugikana ase pare yo asabanya nyimbo kurigata sinike omochi obosongo osekisi baika enseme yo na korusya omobere oyo goika engendo chingaki obotuki bwachakiwe ere kumanya bene ekeirete ogoitwa komogako ya serie tamiruka. Esa Marieta mpojo mara ukemo eli assistant chief sasa kwa kazi na jiko kabona mambi itie tete sana saa moja na nyora kwake besivi na nyumba 10 ya koroku yali kibiruka kiranga kironde inga omaje Rafael omaje oyole kazi ni yaye wachire kuboka banyoni ndiga kwetale para aiga keroka kisi keroka highway nai corona nyora mache na ba kwetale iresi ono narona kera nanje chief according to the protocol kera kera chief narona kera nanda osia na kera kega station ni asache na mwakera authorize abachikali baje officers baje era baje to control the situation mpaka DCI bajire ono mobile bakoiri bairire KTH no banyoirire utire kugaju for further investigation asa murete ne bansede chumiruka oyo twanyorre bono mambia osirete ne kasini yane tutwabe no gukumyo konne because marago mambia yarenge kabisa nakambite n'abantu nakorera abante kasa moja one kintu kiagera osira ntramanya kintu arore serikali yaikirega yachakira uchunguzi tu family twaremereri paka serikali ekoro uchunguzi nande yakene tumanya kikeito maji asamale tango Steven ubani gonde umuture tiweke nyoro yakuru kwa nsatu nechema ya bature twanyo sasa protesi ona mambi otwanyorwe yo mtomate mtomate gasirete asimnasirete serikali kwaina ngirochia sare ngento nare gusaba ifamily ya abana bamwabose baruribaga serikali yakora uchunguzi kore kumanyang'anyike nara turabasabe omorembo mpaka kiregento kierire eko akiregento ona kirani asama wa serikali togotigana nayo nigo eyamate ya Rosmora oyo betega kubwaterani wano mubasikono bwepara ase chinsemo chia magonga bare neki bakogokera eyemagega yo kubwatukirwa obokonyi yamate yo eri no botaka obonge gose okonyora gwanse kigima nigo yanyora ose nigo yabwatukirwa obokonyi obo no MC bwe ward ya township e county ya Nyamira asireta Diokimasira oyo omogorera mora esimi eyo asireti chinga kicho mubasikono yo egento kya mwirete ere korera mono egena boigo kuimokia amagombo kurwa ase abange omuswati oyo gose ne family yo nigo yanyora obokonyi ose nigo yabwatukirwa obokonyi bwechindagera nabo igo amabati ayo barakonyeke konyara kubunda enyomba eyo bakunyara komenya bona polkara agotumanya orobotiro kubwate anene mono igoro y'omugano bwe family yaye no mubasakano yokorekana tachinseme chiga chia magunga matuka make aitire asmuswatu yigasireta Rosmora Okora anyarita kwa gusire simiaye na chingaki mbosakano yigorenge nigaro chikaine gakorera mono igoro yesimiaye na taichanereti enchera aumiete mabwana babona haro chingwa asirire lakini yasaye nanje tena ndi nasabite igoro lekera nasogete korende magega yokoirwa senyagitari na gokonyo mona basamaria baya igo omusbatu yoiga abetega konyorekana igakurwa sinka entaka muno familia ninye manyate kuna bakurwa seka nyarokiana n'abantu barenze bari kwenyara Prince
n'abana bonsi abana barorora omwana narorora omoke ingo ikaga igase kanyore kigakimanyikana tubona Kiengoto kona S ase sublocation ya Bunyaigubwa ase tokoumera namo nebiche nyene y'obugima bw'obutaka butindi aiga nigo tokomera omwana oyo ogendete kubaga gochicha chindumana bwego no muogo ejo chikorekana kitarakonga buya asekiriangana barabwo bakuberie enchara konigo baichanire tasinginale atarayirana nayo bakoja kuana njitinda yamanya na muwa orukiriga alinko yamanya ni safari yalenge gokoma muno mwochi kurasoro kongoreiga rua West Mugrango location asereta Livingstone wabuka yotorere ngasa matukama iganigo yamate yagenda ko bagwetero mechande menene ngagwika ngamba abakonyeta abana bandi batatu abo bono babekira se kizukuru basomerwa mabuka nigo boigo airena batabana yamate no yagenda ko bago chandika samatuka matambe hinto kolenga namona here ekoletwa monenchara obusangi umuntu kali njara bwabo twaro buro na mwaro riro muchie kende nke na muri rinyo mbali ngwa kamore wicha nebibuyi byoka bya majibiro no ankero ko nkeyo no kende nkeyo no ngetanda nke gomba taito abakonyi bwa kuri nyumba ime wocha nyumba special si yabe no ane chikoni nyumba toka nake sabana baranyora abana bakorara na bayulis bakorara na ndo nye ko nyare kana banyore no naka ngombe baraba ukama lindo bugima bogenda abana mwana buno yobano leswa utagetse skuru okaba tali tekende ko rugoro nera be supported airwa skuru akaya linda cha konya abayuri baye na bali abande to irete chobanech ungagete ngaborobo nyasaye na betumja serikali ngo bakonyere yorende nabonda tegote abamo tukaitire mumuro nakalire bya kalira kinatigate yarundo chena organized ko tatia twarubo bonaro ataka atume ujumuina atame esengenje una abantu abukuru mata abange lakini twarenga abantu nakyo kirere umusamali umuyase Helieta Duke Masira oyoro MCB wadi ya township kunyara ko bwatu ko bakonyi bwaye gocha senkejiga sabato kira mabati hewe kemerongebere esimeriga yagerete umusubati yigakorera nigo alireira yo kumugorera nabo igo nekibande kibaratu kunyara ko bakolia oyitani ko munyugurire simiyu nane ko muhandi kibande misibuni abo kikona kwebangira chifu Moscow yo bono tari ngato kujiko mukonya nanda mana kwireri bagiri kujikona kokore gosori so rona mata iti chifu ko tebinga bono mu assistant chifu nakwana bono korango okokoro kabisa bakorera mu muloyo kutigire bintu ebyo inde no eno kubokonyi tokurwa na intu nalitoko rangango ngogitereka kule yake kurunda mabati nara mabati merongebere togujikona kuchakerenda abantu abanaranga none nyumba mbabwati mogende mu mabundire nigetambukiro ya matega yago keide na boigo na bagambi kurasoro konkoriga asebago igo bagende ko bakubulia ya matega ko watesiweli ko nekyo nabarabongo manya bali buna bande na asebago bagende ko bagutambiyo ko boko ko cyasabara ibande na bali no moyo wanja wesokeli gokonya ya matega wotenena boikiranu elio nabarabuo bamenye nomogoko na bero muntu iginko reporteri getasini kya wanchite kya gatembe kurwa igastin semechi gachi kanyoro kamanyekana temna Kiengoto kona S ime yebunga ya West Mugrange County ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp okara Muliko ito Polycarp okara mbia mono kigima ase roboti oruora bene tokosika vosio mujumbe webunge ya West Mugrango omoske Steve Mogaka nigo aruroko bolia gotia asaba iboli wesokia na kubwaterana na bora ko bunenchira ya moyo gosira chisemi moto gokwana kurase skuru ya banyaroka ya Sironga litskoria rero Mogaka nigo akwanire chisemi imena iskoyoro ese imeyoro gongoro gusi nemono ase agokere gatie chiskuru echi cyabere chigokoria buya nemono ase abolire abaroki wabanyare gosirwa erio bunenchiremo yo gosira chisemi na cyo kirache okonya amagima yaboroki wo ase amatukare mutwe buna ontiri agotumanya sorobotiro kubwatia Omoske Steve Mogaka umubunge webunge ya West Mugirango imiye kaunti ya Nyamira okere enchira chiskuru chensemiyo chigenderete gokolia na monasa masomo igitambukiro ateba geikirana gwetera haso kubwaterana na bwatani ao igatiabo abarai na bwatani bechisemi. The results we posted last year, West Mugrango constituency emerged top
in this county. We were number 1. Hebu wapigie makofi hata kama kanisa tuko. And I said this year we are going to compete at nationals, not at county, because tumepita regional, sasa tunaenda national. Ukuwa na umugasorero ase skuru ye secondary ya Waisike ya Sironga. Mugaka nigarira gocha kugendera n'umukyoyo. Asogosira masomo ebyegwa na maganiande ase chisukuru. I join others in congratulating you for the accolades that have been put on your shoulders, and assure you, as Member of Parliament of the constituency where Sironga stands, I will work with you, with your teachers, with your PTA, and with your girls to make sure that Sironga girls will not miss a dance and song whenever examination results are posted in the Republic of Kenya. Asense mwende abayibuli nigo bayenekeligwa obolindi boisaine asaborokiwa babo chinga kibagenderete na masomo asichinsemo au ime ye county ya Nyamira no mo county commissioner wensemeyo Numusubati Jane Nyanumba umworokio munene w'eskuru yo okwanero bolemi bwae asaborokigwa Nale tayari kubwatirana na bubwatani bande aso gukora erangwe y'ikisemi. For us, we promise that we'll give you enough security on behalf of the county team and the security operators within the county that will enable you to do it. We have tested them. True to the word, they have proven to us that come the end of the year, they would give us a result. My prayer to you today and to God in heaven, Lord, grant us peace in our hearts, strengthen us in our minds, and give us an encouraging spirit. Help us to pass and shine. Not only do we need to succeed, but we want to come out as people who have purpose in the community, to give service to the community and to be great citizens of this country. Kuruiga se kaunti ya Nyamira litere ngoro kwa Daniel Untiri. Olikeito Daniel Untiri muyamono ya bene. Tutikarita se kaunti yo ya Nyamira chingaki aboro kiwa bacha kireko gendanka aserusa yetamu eyega ya kabere nigo gosaso mutumuko yoga bwetamu ya kabere nigo mwalimu monene w'eskuru ya St Don Bosco Nyabyosi asireta Andrew Nyamari asemire abana abo koba abayigweri gochasa bayibori babo chingaki bari chinga cyabo nabo yokwerenda nebinto birebira abasererie amali amagima abo anamuno kisabu chimbi echo chikwirira koreta amalita mapema obutumeki obube wa maliogo yogotindia na boigo wesona na nitsabu osine bikorwa bire bitancheri ase ensemende nigo obutinene bw'eskuru ya St George's Nyamira bakorawa na Daktari Msati basemire abayibori anene mono bali babwate abana ase umurobiro OCPC kore kogiregendera gotukana boyo korigerera chirekodi cy'abana babo iyo komanya buna abana babo bakolikia ase amatemu ya yebirasi ebyo na anene mono komanya igati yemirobiro eri abana babo barachiye koira chinga kibarachi gosoa ase ebirasi bya senior secondary school omwaka ogocha buna fatika December gotumanya sorobotiro kobwatia Chingaki ekyaborokiwa bangeire kwerana ase chinga cyabo ase ngenjo y'omutimuko bwetamu ya kabere nigo omwalimu omonene bw'eskuru ya secondary ya St Don Bosco Nyabyosi Andrew Nyamari abakureire abayibori naboigo abana kobare ase chinga cyabo berende kurwasibiria birabasarerie amagima abo abana baramuna kwanyora barase school yobara soburende gweito n'abarimu abutobwate obasemya n'obumanyi bw'okulinda abana lakini bono kwenda balenkasa bayibuli banale basoro abana muno mukwendanka muba abana bayibuli musika bayibuli baino na kegima mutige gosoma kigasi mwaye ukuru w'isukuru mukore na mwe banyasaye mwagende kanisa na muno muno abana bayiseke babwate obukungu ekogera kinga kieki babwate umuso gucyasaba muraba muna
banyare kwepuka mbanyora amarito abasereri amasomo abo. Ase tamu eyeiga ya kabere aborokiwa baria bagosoma ase junior school nigo banyora ribaga ryogochora amasomo ayo baganetie na kubwatekana naya nigo mwarimu omonene bw'esukuru ya St George's Nyamira Christabel Kwamboka atebire nigo bari kurigereria emeremo eria omworokiwa agokoria buya bamanyakurwa obosemia pathway ki agochora asa masomo aye a senior school gochakira umwaka ugocha. Tuna pathi mitatu, tuko na STEM, tuko na social sciences, tuko na arts and sports. Hapa kwa STEM ndio tunatoa madaktari, ndio tunatoa engineers. Social sciences tunatoa lawyers, tunatoa surveyors. Kwa arts and sports tunatoa gymnastics. Hata pia walimu pia wako kwa hizi groups zote. Aiga bakwaneire amakong'u baitira ekero aborokiwa bachora emirimo eyo baganetie. Mwanafunzi atasema mimi nataka kukuwa daktari, mzazi anamwambia pana, nataka kuwa mwalimu. Hapo sasa ndio ilikuwa inakuwa changamoto. Tunawapea wakati, wanaenda wanaongea na wanafunzi wake. Pia sisi tunaingilia kati, tunaambia mzazi, tafadhali tunaona mwanafunzi wako, mtoto wako ako best hapa na interest yake iko hapa. Let us work with the learner's ability. Majority of these parents walikubali, na sisi ni wachache tu hawakukubali, but later after kuwaongelesha tena kwenda ndani walikubali, wakasema wacha wanafunzi wafanye vile choice yao ipo. Ensemo yende abaibori baria abana babo barenze yo muroberio OCBC basabirwe baenekebuna nkogacha bari buya kirekodi kya abana babo buna abana babo bagokoria asamatemu anene aria ye grade kya gatatu kya gatano narimo naboigo kiria gya kyanda buna enjira eyemo yogochora chipathway kiria umwana arasomere buna akwerera Stanislaus Misati. Twarutumie tata ase kuruguse kyatuwa kirekodi cyabo kurugire tiribu nabacha bari gukora gontu wabata analysis kumanyana na kyabana bao baito bakoreta kuruguse uchigoro kyatwanyata analysis na bomba mayete na nemkiri bakorata test go abari mo karasa na bana ba select ya mirimo kwacha gukora senior school after which tukarangiria abiburi babo nabo bagacha kiro umwana wikaransa no mwiburi yoya twa analysis yae nari gukora from grade 3 gutiri plus POCP subject kiria ambaye ari gukora buya cyatoka na cyo cyacho tutumia ase senior school. Hingo reporter Gatembe kurase county ya Nyamira inje Fatgad Gisemba. Murikeito Fatgad Gisemba mbuya mono ya bene. Abarisi akoro ase kanisa ya Nyabigena SDA kutoka ebunge ya kituto cha South County ya Kisii nigo barure okopoli na boigo okuganya gochasa Bible osegeta abana babo gotamera chikanisa munenchera yamo yokonyora amagiri ayora abakonye kuimoka kemoikana boigo arabakonya ase amagimabo ya matuko ya ankyo. Abarisi abo nigo boigo bakwaneire na boigo goichanira ogokina kwa maliogo yogotinya anamono asa basai ikintu keirere ogotantana kwa magima ya basai abange buna Gabriel Nyakundi agotumanya soroboti rokobwatia. Abarisi kurwanse kanisa ya Adventista Kenya bigena yogotoka sebunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigo baganiriye abayibuli gosegeta abana babo kugenda chikanisa nigo baganiriye abana kugenda chikanisa munenchira ye moyoka yeko ikinia na gonyora amagima ale mutwe amaya ibuli na ende muna abarandia na ende muna abarisha gotwakurira abayibuli nga tosegera abana baitu bayicha kanisa egera banyora amagiri amaya kurasa abarisi naba amona abandi baitu egera batigana na emenguso mibeyese amatu kamambia obora wish kanisa dito amonensionsi etegemera abasaya baitu boigo nigo bagania abasaye gotiga gotumeka amulego yogotindia ayoranyare kusiria amagimabo abasaye nakobakurera batame korwase ibinyungwa bigotindia ebyo bikoreta amaakwa mange guna marweire nonya ne chisegi naende areta nonya nogoturwa na semechi inyuwe muna chi echanga nyasore mariongane muna kuberi na yanda manga ko salimebere
afya ya omonto iga abasaya baito nabo tokobakurera banyareko bagotama korwa ase omochando oyo ocheire ase ense egere batamera omonene bacha ase ekanisa begere egere basaye bagosemera ase chingo chiankio tiga Nyasaye akonya abasaya baito ase rogongo rwaitu rwa Gusii nonya na ase Kenya ito yonse tebaganiria abasaye gokora omokia ase amasomo abo abasaya baito nitangani bache ekanisa basome ase chisukuru bakora omokia nekanisa nkobegeri tore gotama korwa ase ebinyumba bigotindia buna echang'e ebusa chinyasore chisigara ebio bigosaria egere abana aba bakine bamanya Nyasaye baba bogoseseni gwase ekenyoro kingo ripoteria igetaseni bwanjetekiana gikomi kegetembe korwa ase bunge kitutu cha South County ya Kisii nchengurukwo yakondi Gabriel wanchio morigereria chiabutokire chitaike 25 na gwikiraga buno toguchigechera omutimo komoke ime studio se studio kabito kogenda situka toira nare ngoira na tora sentunda ya kabere ye kyonga e weekend chinsa ibere ngendrego kumanya na boigo kogo semegatiaria abeire kagwate kosagendrete gwateka anena mono asentunde yiga ya kabere togochigurigereria amaya korwa asensemiri ya siasa toskare ngoira na tora Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Kenya pamoja sako yabere no mugusi negukinia omugusi ase enengo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu bono savings loans obosemye bugutumika chibesam na diaspora savings ase bali chinse chimaiko ase wa Kenya pamoja sako yabere ogosira okonene ase abaremi ebyumbe chiskuru chikampani ao abarikire abaritayire basibali ensemo ya pension boygo abonchereria ibotani na Wakenya pamoja sako iliyonyore obukoreri ubuya ase chinse muna obosemiguru yubutumiki bw'ikibesa chilon muna development loans school fees loans emergency loans ebyumbe business loans salaried loans na boygochi advance loans boygon korantora muri kibesa ase uri kuse mobile payments kabe oyomo wa Kenya pamoja sako iliyobwego kerie ayo onsi na yande amange amaya asamange batarechi abisichabo chire asumu chubusungu kahawa house raja moja asipara ya Kisii sotik siba kiresi miasi namba 0746-668-190 kuse ototare website yetu www.kenyapamojasako.com Njama lieta ngoro kwa Isako Mwenga, omosio wa Kenya Pamoja Sako. Sako ya Wakenya Pamoja ni sake kushughulikira members baye na chigurupu chiria chigokora savings wonko bakira bia isoko chora Wakenya Pamoja Sako kune financial institution yao tobwate chibranchi chito ikomenainya chire within Gusii ona into toro konyo mu Gusii soko gendereria ese ebiasara byabo ase sako na gosebwa ase sake ese babatara join please njubwango mo join tukini esako yeto na Gusii yeto esa magendo wa Kenya Pamoja you our concern. Superstores nero eduka asorgo ngurigarwa South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi
profile net gauges au unabono mbabwate normal corrugated na wigo box corrugated asibe kubabwate Dumarang ayuali aye chigage emeronge tato asa mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na wigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer. Mbabwate bintu bindi bwigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom. Onyara kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango. Eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex nyuma y'umucyo busongo iyo erangene duka Safaricom. Wigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kabere umuwaziri w'umukoro w'uburezi bw'ime umuske Dr. Fred Matiang'i nigo abolire abakenya tebasiri ogosemeria ase ense ya Kenya gukwana kurwa ense ya America abo ase agendrete ko asabo abo ase agendrete netara yaye nabo igo kumerana n'abakenya abo bamenyete ense eyo. Matiang'i nigo akwanire umurobere obwexemi ose free education uyo cyagetiwe no murai ogatatu bwense ya Kenya umuske nyagosira mu Kibaki nabo igo ogatinyiwa ogatinyiwa chinga kicho murai okane bwense ya Kenya umuske Uhuru Kenyatta asebono aichanire chinkuma amatuko abangega buna omurobero yo no chiego turubanirwa. Matiang'i osetonyore chingwana cha Matiang'i asembeo free education and 1 million kids came to school. By the time President Uhuru Kenyatta was coming into office, Kibaki's children were now going into secondary schools. Uhuru started the 100% transition program, building classrooms to ensure that all those kids go into secondary school and so on. And then we worked with provincial administration to ensure that children were brought to school. We fought early marriages and so on and so forth, the circumcision of girls, FGM in particular places like Narok, Samburu and so on. You know George Natembea, that is what he did as regional commissioner and Rift Valley and county commissioner in Narok. Now, I was so horrified when I saw what I saw yesterday, which you also. Sasa, you people are educated. President Kibaki used to say, "Ninyi mnajua na mnataka kuambiwe." You know, you can see and you know what we need to do. And I believe what my brother is telling you is exactly what I will tell you. So let us stay together, and by the grace of God, we'll cross the bridge. Don't give up hope in your country. The challenges we face right now are momentary. We will overcome them. We are a resilient country. We are the long-distance running country. We always will rise. The challenge in life is not falling, but rising up every time we fall. We will rise up and go forward and do well for our country by the grace of God, and may God bless you. Thank you. Tutegerete igabo ase ogokwanira omurobero botsemi mukonyo murai bwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo agendere kora imirobero yogosira abasa ebyombe aona boigo abangina chinsemo imensi ya Kenya murobero omanyekaine buna empowerment kwana morogoborero kurokanduyi ogotoka county ya Bungoma. Kindiki nigo akwanire chisemi chiabana gose free education anemano murobero ochagetiwe no murai ogatatu bwense ya Kenya Mwai Kibaki na goteba tibago cha kuturubania murobero yo kurende serikali ya Kenya kwanza nzi burayi bwa Dr.
Daktari wa Samuel Ruto nigo irachikobe kumokia na kwaneke bunakera omwana omokenya nkonyorare chisemi chimbo isane na boigo chirache komokonya ase amatukapo sio gochakira chiskuru choboroso goikira chiskuru chechi secondary. Mimi nataka niwahakikishie wananchi wa Kenya. Najua kumekuwa na tashwishi kidogo mambo ya elimu. And I want to state here that the Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Mawaziri bw'ekigancha gya serikali gose chibesa omoske John Mbadi nigo akwanire chibesa kyakera omworokiwa ekyo kigoto mwana serikali gotia chiskuru kera omwaka ekyo kire chishiringi kiribu $22 gukwana korwanya tike egotoka account ya Migori chinga kichomorobo empowerment. Mbadi nigo atabire serikali yakera enkake gochakera oburai bwaye omoske Kibaki nigo yabireka goteba nigo gotoma chibesa ekyo korende yatuma inse yechishiringi kiribu $22 igentu keirere chiskuru chinyinge gotwara amadeni asatebire budget yoburai bwaye omoske Ruto nigo erache kwena kyabuna osikira omworo kyo gusomwana omakenya konyorare chibesa chisaine asibarache kubaga chibesa ekyo nebakira omwana omakenya tago cyakonyora chishiringi kiribu $22 bunakonye babere bagoteba about capitation to schools. This is what I said, and this is what I'm repeating. For so many years now, from the time Uhuru Kenyatta was the president, we have been under budgeting for capitation to schools. That is why you hear principals saying that they have not received money, but the government is saying we have released all the money. The mistake is when we tell the schools that every child we are budgeting for 22,000 and they are not receiving it, the schools end up accumulating debts. Therefore, we need to be candid and say that yes, we want to budget for 22,000 per child, but we have not been having that in the budget. And I was not speaking in a funeral, I was not speaking in a political rally. I was speaking to policy makers. I was speaking to members of parliament who approves the budget. And I told them we must enhance the budget for capitation so that every child receives 22,000. What we have in the budget today is less than 22,000. If you want me to lie to Kenyans, I am not ready to lie to Kenyans. We must budget so that every child is supported as the policy says. And this has been happening from the times of Uhuru. We don't want schools to accumulate debts the same way universities have been accumulating debts. And so we must work with parliament to make sure that we have enough money to run our schools. It is not, I cannot lie to Kenyans, and I'm not ready to do that. I have to put facts as they are. The budget that we have is kidogo, tutaongeza. The government will make sure that we have enough money to support our children in schools. So don't create panic to parents. Parents are not supposed to pay fees, and we are not going to allow parents to pay fees. We will make money available
Monogeri we bungenene omuske Moses Masika Wetangula nigo akwanire siasa chense ya Kenya nemono ase amotire ensemo ere yo kwamereria eserikali nemono yo kabere omokonyi b'umurai bwense omuskere Gachagua oyo bono omurai bw'ekiama kiregia DCP ogendrete netaro yaye imeyense ya Amerika gukwana omugasorero Wetangula nigo amotire chinkwana cha Gachagua imeyense yo ya Amerika ase abereka agote y'Abakenya enseme yo tibanya gutuma kibesa gocha ense ya Kenya nabo igo ase agendera kwegerera eserikali ya Kenya kwanza ense y'oburai bwaye Daktari William Samoei Ruto. Siasa ya Kenya lazima tuilinde vizuri. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi haina nafasi katika nchi yetu. Lazima tuwe na heshima kwa Wakenya wote. Juzi tumeona aliyekuwa naibu wa rais wetu ameenda Amerika, anaambia wa Kenya walioka Amerika ati msitume pesa nyumbani. Yeye in his ignorance thinks and believes that Kenyans in the diaspora send money to government. There is not a single Kenyan out there who sends any cent to government. Wale ndugu zetu walioka Amerika wanatumia pesa $10, $20 kwa mama yake, kwa dada yake, kwa baba yake, school fees ya watoto, wananunua mali hapa, kitu kidogo hapa. That is the money that aggregates to almost 350-400 billion that stabilizes our foreign exchange. So ukienda huko ukisema msitume pesa, you are telling them ignore your parents at home, ignore your relatives at home. Wacha mama yako akufe njaa na wewe unakaa Amerika. Hiyo ndiyo siasa tunataka? Tena sisi kama Wakenya tunataka kuambia wenzetu, Mzee Kenyatta alikuwa rais wetu miaka 15. Hakuna mtu alimwangaisha. Mzee Moi ametawala Kenya miaka 24. Hakuna mtu alimwangaisha, ijapokuwa 1992 tulipokuwa na machafuko. Now you are truly here. I was a lawyer for the people who tried to overthrow Mzee Moi. Mzee Kibaki ameingia 10 years. Hakuna mtu alimwangaisha. Uhuru ameingia. Na kila mtu ana upungufu wake. Wengine wana upungufu wa kunywa pombe, wengine wana upungufu wa kwenda kanisa zaidi, wengine wana upungufu ya namna mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Ruto amekuja 2022. For less than 3 years, ile kazi amefanya inaonekana. Amekuja hapa Bungoma in 3 years more times than Uhuru came in 10 years. Mujumbe okitutu cha North Omoske Japheth Nyakundi nigo aigirire serikali yobomo gose broad-based government asebo igo amochire abamerere abe serikali okwana korwa county ya Migori ime ya Nyatike. Nyakundi nigo aigirira igetambukiro kyo Moskera ira gyokobwatana no Moske osekyo gokora chingwana ne serikali ya kira chingaki bunenchire yamo yogotoria ensi ya Kenya na kwana kebuna ensi ya Kenya teburigo soa asichibura boru chinde chionsi. Nyinyi pekee ndio mnajua kutupa mawe. Situachie pia wale watupe mawe. Tuone wanajua, kama wanajua kutupa mawe kutushinda. Sisi tutahakikisha kwamba tumeshirikiana na serikali. Na wacha niwaambie leo, sababu kubwa ile rais anapigwa vita wakiwa na Raila Amolo Odinga na Profesa Kithure Kindiki ni kwa sababu wamesema Kenya hii lazima kukue na usawa. Vile Maragwa barabara inatengenezwa ndivyo barabara itatengenezwa hapa Nyatike. Vile soko inajengwa kule Kiambu ndivyo soko itajengwa hapa Nyatike. Vile mashule zitajengwa kule Kiambu na Murang'a ndivyo mashule zitajengwa hapa. Vile walimu wanaandikwa kule ndivyo walimu wataandikwa hapa. Vile askari wanaenda kuandikwa kule ndivyo askari wataandikwa hapa. Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ni sawa si sawa? Hiyo ndio vita kubwa. Na mimi wacha niwaambie watu wa Luo Nyanza na watu ya Nyanza. Mimi nataka kushukuru Raila Odinga kwa sababu Kenya hii wakati kuna shida
mtu peke yake anakuja na anafikiria maneno ya Kenya ni baba Raila Amolo Odinga. Wakati wa Kenyatta, wakati kulikuwa na shida, baba yake alitusaidia. Wakati wa Moi kulikuwa na shida, Raila Amolo Odinga alitusaidia. 2007 Kibaki, wakati kulikuwa na shida, mtu tulililia ni nani? Raila Amolo Odinga. Wakati wa Uhuru, wakati kulikuwa na shida, mtu alitusaidia ni nani? Raila Amolo Odinga. Juzi wakati mkabila mmoja alikuwa anataka kugeuza serikali, mtu alikuja kutusaidia ni nani? Mtu alitusaidia ni nani? Si ni baba alikuja kutusaidia? Kwa hivyo sisi lazima tumuheshimu baba na lazima tushikilie baba kama watu ya Nyanza, kwa sababu yeye ndiye tunaye ambaye si Chabuto kirechitaika emirongo ibiri na inye emirongo ene na inye iguru chinsa ibiri chabono botuko wikiraga bumwanche murigire no togo chigwikire mwere wekionga chinsa ibiri weekend asenchira ere yobwekira no mwere na rayo twabete togo kwariganiria nchingiro wa Catherine Nyaboga Veni Nyaboga kurwaso muno abo imanyirio makori osematundra magaye chikamera na boigo makwis nero rukone kebuna chibuchechi na merengo ikirachira asenchira yobwekira no toskare ngura na tori ase chinsa inye. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumrang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia aye chigage emeronge bire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru Complex imeyumu chuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna mono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chi tent ebirogo decoration lighting chi carpet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimya sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety.
subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingaki ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV subscribe comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell yani ekengere edio onyaliko bagoko yanyora chingaki abikiri ase omtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kiamamogusie gusie bono na bukwegokia aso gusonja etibi ya uwanje tia Gatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ao ya Gatembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chingaki chiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kiamamogusie Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biliya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gochoganya chirangi wekabunuragani gochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Yesterday. Kijana, hujasoma? Na kuozesha binti yangu kwa mahali ya kingamuzi cha Zuku Amazing Digital TV. Ndiyo, nimekubali. Mashallah. Kiwangu, unaunguza kuku tena wa kienyeji? Mume wangu, ni uhondo na utamu wa Zuku Swahili. Hawa Zuku Digital Amazing TV. Yani Zuku Swahili mambo ni buli buli. Ware. Habari ya mjini ni Zuku. Furahia mautamu utamu. Unasubiri nini? Zaidi ya kujiunga na familia bora ya Zuku TV ndani ya channel namba 100 ya Zuku Swahili. Hapa utafurahia tamthilia, filamu mbalimbali na burudani nyingine kibao ndani ya Zuku TV.
subscribe ase channel ya Gatembe TV rero ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video cheto boigo share na basani amune amate ejo baigokie baimanye na wesemia tobase kweba turn on a notification bell